saya pulang. Anakku juga begitu. Nggak ada periksa? Kenapa ini? Istri saya nggak ngerti. Karena anu, banyak orang seksi-seksi tuh. Ya. Songkol. Betul-betul. Ya! Brewok juga nih. Geser, geser, geser.